Marieta na Jeremia Njengo Ngaro egetuo kia nenge kendo primary school aiga no twakire kure yaitoga aiga saa 3:30 twakire kure yaitoga aiga ainde togosaba ng'a bande bonse piando siazumur akachikure chenu no bwororo na no bokanyeku akora ayagwenderete erinde tunyaka batokonyoro bubui inyegenete abamintu mwaka campaign yakorwengiya igasi yabeire lakini challenge ya moyo kumia nedia nga chikureji abantu bande bakayego chigora ne chinguru ochikaye kogoro ne chinguru lakini abantu baito bangire abagoteba ngusi itore naende bikanya ko batokorendo mwana oito gusi Fred Okengo Matiang bune presidential candidate come 2027. Thank you. Jeremy Ngaro aso wenge to manyinga ke gona kioro cho mo barwa bantu besa okriwa kachikura kire bitu ko araitira bantu bamura bako report na kioro che ground. Ground we kabona iga is about 30%. Kira kuranchira kubiye ndende ko kuimisha bantu baru nyomba na bararia egende kana moko bika life erinda bantu baito baru chinyomba ba kechikura eketo waka chikura twakiri chikura isemja abana baito obori mubweito chitugo cheito naende nyoene biasara bieito ekero tokuri yo bugambio bya tokomanga ngo chiko omugambio muya ekine yo tanya ko batokonya no opportunity wa runa abantu bekerenyo kwerigeria ningo chikoba omurayo ito omasinani enda chikubati Matiang 2027 ongara so korera na kioroche abo basaba ibisi bakora emirimo yabo n'abanyanyimbo security na kioroche kare kama kayanda ta sevitu kendo I am happy there are some few areas I made to understand that our security men have not lived to standard. Akini agekendo ndoche they are with us na ndoche tinegwene bad instance. Ekiagara go ikabono iga band bonse ba tokiri go semba kwata chibeso chokonga abantu batebigwe the next move nganga ibagoche. Kabisa no komanyitunga tore live sinyombe ichoboraria chionsi ipia live mnatorega iga yangu tugu muske Janet komenda sukangu ja Janet mheshimiwa tomanyinga marieta ukwabo gete ntuko sana tore chikam ngana abo gete ntuko kabisa baka no moyo nkali konyara gukwana ainingo njengoro kwa Dr. Janet komendo ndieki at Sweet Banana ko batenga tumira negetenga keri toke era no torega iga segetenga keri toke aso wake kura ye by election ye kerenyo nona achire gutinira mangana yaiga na itire bitumba mbali na achire wechiakea na achire mwancha na rure kurwe kerenyo rogoro ndochenga abantu ba mintungo na wesoke bari ngora waka chikulechi no to gochiaka iga ba minto tutaite kororanga chiatoro kirigose omogusi intore yamo echira chiu chigotoro kigose ntubwate obomo bwomogusi na kikoro chitoko na gwetana ndatoro ngosaba gusiba minto ba manyire egento gwento gokora ekero to gokora amangana yobochori nara itorega kabisa mheshimiwa gokogenda ncherenga bune yuna kioroche etanout abantu besokire abantu ndochenga kurumambi mbaga achire bachire mbaga entrete gocha ndochenga gochimuga soko ikasatara abakunywa bachire bonsi pi onde ndochenga gosenaro ukade gotunyomba asengincho no lige kurunjira gari abantu badongocha bari lakini nabake barachire mbaracha bange bonsi kabisa abantu bagenda ke bari nyumba batarasoga kuroro ujumbe yawe neriyo abayisakoba ujumbe yane nko badenga kamoranje inchuga iga inchukerege twasi bari bagwaka sensema yekerenya bagwaka nyama ya bagwaka nyansiongo esoke kabisa elinde lyerorekanenga intubwato busuburi bwo gwaka